Uani unamminermi aqutsisuusoq siggarmat. Mumereernermi minutsit 45 kingulliit aallartipput. Aqissiap Maniitsuminngaanneersup aamma B-67-ip Nuumminngaanneersup unammineranni. B-67 siulliulluni uani unamminermi isertitsivoq. René Eriksen Petersenip isertitaanik. B-67 aamma IT-79. Massakkulli unammisut 1-1. Søren Kreutzmann tunuaniit sekanneqartoq, dommeri siggarsimasariaqaraluartoq. Aqissiarmiut arsartuisa kissaatigerpasippaat. Aamma arsamik tigussisuusinnaalluni inissinnissaminut pileruttortoq tunuaniit sekanneqarami. René Eriksen Petersen. Aqissiarmiut illersortarfimminni kukkuluttornerisa kingorna B-67 periarfissarsinermini Niklas Thorleifsen isertitsisoralugu uani unamminermi siuarsimaqqilerput. Tassa taanna B-67-ip unammisarnermini aallartissutigiuartakkani taanna unammisamik unammisamik arsamik tiguseqqammiinnarneranni naaperiaajaartarneq taanna iluatsitsiffigisarpaat uanilumi aamma mumereernermi taama kinguneqartillugu. Aamma una periarfissarsiortarput. Aamma una kukkuluttorneq isertitsinissamut kiineqangajavissoq strafferlutik B-67-ermiut isertitseriaqqittussanngorput. Kina strafferluni isertitseriartuussanerpa? Ippassaq René Eriksen Petersen G-44-mut unammineranni isertitseriartuuvoq. Aamma takanna taamaasiorniannguatsiarpoq. Niklas, bare kom op og vær klar for anden bold. Bastian Rosing. Takanna. Piareersarpoq strafferluni isertitseriartuussalluni. Aamma sakkortunngitsumik arsaq inissilluinnarlugu Bastian Rosing isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 pingasoraarluni siuarsimalerpoq. Aqissiarmiut maannamut ataaseraartut. Amerlanermi B-67 assut aallartilluarpoq. Søren Kreutzmann. Christian Rosing. Kamikanneq. Niklas Thorleifsenimut. Ataqqisoqarsimasoq aalaterisoqarpoq. Taamaasillunilu Aqissiaq arsamik aallartittussanngorluni. Aqissiarmiut maannakkut tuneraannerminnik aallartisaapput. Tungerpiaanut Søren Kreutzmannimut tunniullugu. Søren Kreutzmann Patrick Frederiksenimit paarilluarneqarpoq. Kasper Gundel Kolding. Patrick J. Frederiksenimut. Carsten Møller Andersen. Milo Jensenimut. Milo Jensen. Claus Jeremiassen. Periarfissarsiortoq. Arlutinneqarmat. B-67 arsamik aallartitsissaaq. René Eriksen Petersen. Takanna piareersarpoq. Aamma tunniutaa attorneqariaraanni animmat målip saanniit Aqissiaq aallartitsissaaq. Sune Christensen. Juuva Gabrielsen. Kimukanneq. Peter Henrik Petrussenimut. Carsten Møller Andersen. B-67-iminngaanneersoq Claus Jeremiassen utaqqimmat. Dommerip tikkuarsimasaat nalaaniit Aqissiarmiut arsamik aallartitsissapput. Aakakkua piareersarput, Gert Skifte nummer 5-imik kiatilik. Aammalu Ivan Christiansen. Taarserpaat. John Christian Dahl. Aammalu Kikkik Dahl. Søren Kreutzmann. Arsarfiup suatungerpiaatigut aninngeqalaartoq. Periarfissarsiorniarnermini B-67-ermiunut sillimanartumik iliuuseqaleraluarpoq Søren Kreutzmann. Aqissiaq strafferluni maannakkut isertitseriartussanngorpoq. Arsamut siulliuniuttoqarnerani sakallugu orlutitsisoqarmat. Sakkortuumik isimmitsisartoq Hans Ole Kleist strafferluni isertitseriartuussaaq. Sakkortuumik iserteriassanerpaa imaluunniit Bastian Rosingitut inissilluariaannassanerpaa. Arsap tungaanut aallaraluarpoq, iserporli Hans Ole Kleist isertitsivoq. Assersuinermi, tunioraannermi, tunniussinerliornermi marlunni umereernermi piffissap sivikitsuararsuup iluani Aqissiaq isertitsiffigineqareerluni. Ilimanarpoq qiimmaallaatigisinnaasaminik maanna isertitsivoq. Aamma isiginnaartut aqigallapput. Jakob Berthelsen. Milo Jensen. Rolig, rolig! Carsten Møller Andersen. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsivoq. Gert Skifte. Arsaq tigummilaariarlugu. Akanna Bastian Rosing arsamik aallartitsisussammat. Tassunga taamatut tunniutiinnarpaa. Arsaq siumut tunniunneqartoq. Søren Kreutzmann maannakkut periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniillu Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Assuttoqarluarlugu Sune Christensenip tunigamiuk. Taamaasilluni B-67 isertitseriarniassalluni periarfissarsiungaatsiareersoq suli inissilluanngitsoq Søren Kreutzmann taamaasilluni pisoqartitsilaavissuleraluarpoq aasiit. Målit saanni tigummisaallunilu ajattaattoqannginnissaa dommeriusup eqqaasitsissutieqqaalaarallarpaa. Teqeqquaniit aallarteriagaa attorneqarani Anivup. Taamalu målimik saanniit B-67 arsamik aallartitsissalluni. Carsten Møller Andersen. Siumut aamma tunniussillualaavikkaluarpoq. Iluatsinnaguli. Tunneriagaata. Mikki Petersen. Periarfissarsiortitsileraluarpoq. Christian Rosing. Arsarfimmi inissami angisoorujussuarmik angingaatsiartumik immersueqataasarpoq. Mikki Petersen. Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann suli periarfissarsiorpoq. Hans Ole Kleist tassanngaanniit isertitseriarsinnaavoq. Ilini Henning Wind eqquinnarlugu. Tulleriiginnarnik piffissap sivikitsuararsuup iluani isertitsiffigineqarnermi kingorna Aqissiaq taqiallattutut ikkaluariarluni strafferluni isertitsinerup kingorna eqiallaqqasorujussuuvoq, suli piffissaqarluarput malinngikkallalerneq angusinnaallugu. Carsten Møller Andersen. Isuatungerpianut. Tunniussillualaavippoq. Aanalu René Eriksen Petersen isertitseriarnissamut periarfissaqarpoq. Taanna Sune Christensenip asserluarpaa. Tassa piareerinngitsuugallanneq B-67-ip atorluarsinnaasaramiuk. Aamma aana periarfissarujussuaq utaqqisoqarsimavorli, taamaattumik Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Mika Henrik Petrussen. Siumulaannguaq Nicky Petersenimut. Jørgen Kreutzmann. Gert Skifte, Nicky Petersenimut. Søren Kreutzmann. Hans Ole Kleist. Jørgen Kreutzmannimut. Peter Berthelsen. Siumut arpatassiissutigineqarpoq René Eriksen Petersen. Uani Peter Henrik Petrussenimit takornarsorluarneqarpoq. Ippassaq aamma ajunngivissumik arsarami Peter Henrik. Takanna piareeriartorpoq. Niklas, kom ind, så kan Carsten komme derud. Carsten, yes. B-67-ermiuni Jonas Mogensen. Carsten, op. Niklas, fri mand, fri mand, nem. Igen. Ilu Jensen. Nalunngillutik arsaammata illuatungaani pisoqareersoq, illuatungaani pisoqaleraangat isiginnaartut aliikkusersorneqarluarput. Patrick Frederiksen. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik una kinguneqartinneqarpoq. Patrick Frederiksen. Tunniussoq uani tunuaniit orlutimmagu. Nicky Petersen. Taama pineqarluni. Takanna atoqatigeeqqaalaarallarput. René Eriksen Petersen. Taqqaannaq isertitseriarsinnaavoq. Aamma Bastian Rosing aana saqqaannguani piareersaaqataasinnaasoq. Arsaq eqqorluarpallaanngilaa. Jan Kreutzmann, Hans Ole Kleistimut. Jakob Berthelsen. Dommeri inissitseqqaalaarallarpoq taarsiisoqarniarmat. B-67-ermiut arsartuminnik taarsiiniarput. Maanna aniartorpoq. Aniartorput. Claus Jeremiassen. Aamma Niklas Thorleifsen, John Louis Broberg, iserpoq Milo Lynge Biilmann. Iseqatigalugu. Hans Ole Kleist. Peter Henrik Petrussenimut. Målit saavaniillugiinni pisoqallattaareersoq. Maanna eqqissisimakannernerusumik tunioraarput. Jørgen Kreutzmann. Hans Ole Kleist, assut tunniussillaqqittarpoq. Unali B-67-ermiunit siulliuffigineqarluni. John Louis Broberg. Tunniusseriakkaminilli iluatsitsinani. Peter Henrik Petrussen. René Eriksen Petersen aana periarfissarsivoq. Tamannali isertitsinermik kinguneqanngilaq. Sune Christensen piareeqqilluarallartillugu. Periarfissatsialammik René Eriksen Petersen pissarsigaluarpoq. Det giver ikke mening. Overhovedet ikke. Sådan er det. Dommeriussersorpoq. Nalunaaqutaq minutsikkallaalaarsimallugu. Kisianni piareerniartoqarnerani taama pisussaagami. Aqissiap arsartuini målinittuusoq piareereersoq. Kanna assersuinermut suleqataasoq. Aamma kingorneqaqqaalaartussaassaaq. Målinittuusoq ukiuttut erninneqarnikuunngilaq imatut. Una assersuinermi inissisimaqataasoq. Peter Henrik Petrussen aningallalaaqqaartussaassaaq. Dommerip nalunaarnissaata tungaanut. Taarsertiinnalinnguatsiarpoq. Inissisimaffigisaanut. Assamik. Inissiillutik pipput. John Ludvig Broberg. Carsten Møller Andersenimut. Milo Jensen. Patrick Uttea Frederiksen. John Ludvig Brobergimut. Aqissiaq periarfissarsiullattaareersoq. Maanna B-67 arsamik paarsingaatsialeqqavoq. Milo Jensen. Christian Rosingimut. John Ludvig Broberg. Nicky Petersen. Hans Ole Kleistimut. Søren Kreutzmann. Arsamik attuinnginnersoreerluni. Hans Ole Kleist. Isertitseriaraluarpoq. Kært skifte. Henning Wind maannakkut assersuinermi inissisimaqataavoq. Juul Gabrielsen. Ilimigillu tunisaqarani. Minutsit 15-it. Kingulerupput kisianni nalunaaqutani minutsillattaalaarnikuuaa dommerit. Minutsimik ataasiinnaanngitsumik minutsit 95 ingerlareerneranni. Piffissaq ingerlaqqeqqaalarumaarpoq. Tassa Bastian Rosing uani unamminermi suliarujussuarmik naammassinnippoq. Uanilu aamma nalunngilluakkani René Eriksen Petersen appariangassillugu taannali utaqqivoq. Arsartumik taarsiisoqarnerani. Jørgen Kreutzmann Aqissiarmiuni maanna anføreriulerpoq. Gert Skifte. Jørgen Kreutzmannimut. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Anders Mogensen. Gert Skifte. Patrick Uti Frederiksen. Siuatungerpiaanut. Patrick Frederiksenimut uterteqqillugu. Arsaq isimminnerliorluni nuttaata nalunngitsupiloorujussuuaa. Tassa kikkut siuartuungallalerumaarnersut, kikkut illersortaangallalerumaarnersut isertitat najoqqutaraluit. Inissikkiartuaarumaarput. Pointitsigut assigiittoqassappat. Unamminerit aallarniutaasut aqagu sisamanngorneq ilanngullugu pereerneranni inissilluarnerit. Taavalu sisamaattut inissittut semifinalimi unammissapput, semifinalip aappaani tullertut pingajuattullu inissittut unammiumaarlutik kikkut kikkunnut unammiumaarnerat aqagu unnukkut unamminerit naammassippata aatsaat inissikkumaarpoq. Uani periarfissarujussuarmik B-67-ermiut pissarsigaluarput. B-67-imi arsartut ilaat. Miilu Biilmann isertitseriarnissaminut periarfissarsillualeraluarmat. Jan Kreutzmann. Hans Ole Kleist. Minutteriangaali iluatsinneqarani. Una arsaq siulliuniunnermi nalaatsornikkut pimmat Qillaq Petersen-ikkut John Louis Brobergilu imminnut assammilaaginnarput. Arsamik siulliuniunnerminni nalaatsornikkut imminnut aporamik. B-67 periarfissarsiorpoq. Aana Bastian Rosing. Uani unamminermi assut arsarluartoq. Periarfissarsiornermi suleqataalluaqattaarpoq. Carsten Møller Andersen. Kinatungerpianut Jonas Moringimut. B-67 isertitseriarnissaminut uani aamma periarfissarsilluaraluarpoq. Tassa minutsit arfineq-marluk kingulerupput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uani unamminermi isertitseqqittoqaraanni taamatut pisoqassappat. G-44 siuartunngorallassaaq. Hey, vi falder lidt igen. Kom. Sulili piffissaqarpoq. Tamatuma allaanerusumik inissitsinneqarsinnaaneranut. Maannamut pointinnanngitsortatuaapput. Unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni ullut siulliit marluk. Ullup tulliuttup naammassilernerani IT-79 ippassaq Aqissiamut ajorsartoq, ullumilu G-44-mut ajorsarluni taakku maannamut pointinnanngitsortaapput. G-44 B-67-ilu ippassaq ataatsimut pointinnapput. Taamatuttaarlu Aqissiaq pingasunik pointinnalluni. G-44 maannamut tassa katillugit sisamanik pointinnaqqangallarpoq. Sisamariarluni isertitsilluni marlunnik isertitsiffigineqarluni. Carsten, bare bag på. Minutsit tallimat kingulliit qanormita. Suli Aqissiaq naligiikkallaalissutaasumik isertitseriarsinnaanissaminut piffissaqarpoq. Målinut qaninnguullattaanerat maanna qaangiutiimeqqavoq. B-67 periarfissarsiuleraluarpoq. Iluatsinnaguli René Eriksen Petersen periarfissarsiuleraluarmat. Sune Christensen. Søren Kreutzmann. John Louis Broberg. Uanili Jura Gabrielsenimit siulliuffigineqarput. Hans Ole Kleist. Aqissiarmiut arlalialuullutik siuaqataareerneranni B-67 inissaqarnerulersinnaalluni maannakkut tunioraappoq. B-67 målimimmi ataatsimik siuaqqalaarami akinguteqanngivippoq. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut G-44 Aqissiarlu unammissapput. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut B-67 IT-79-ilu unammissasut. Unamminerup naammassigalernerani qilusoornerit takullattaalernialernerpagut. Bare gå ud der, Jonas! Takanna piareeqqilereerpoq. Rassi Egil Abelsen maanna aamma B-67-ermiuni iserpoq. Illup iluani arsaannermi aamma takusaqarput. Jonas Morsing taarserlugu iserpoq. Rassi Egil aamma arsaatillaqqilluartoq. Futsalertoqarnerani takusaqarput. Bare kom lidt ned. Bare kom lidt ned. Christian Rosing. Rassi Egil Abelsenimut. Carsten, træk ind centralt. Carsten! Carsten, træk lidt Midt, midt, midt. René Eriksen Petersen. Nummerannguaq. Tassa sekundit minutsillu ingerlarujoornissaat. B-67-ip soqutigisaasa maanna ilagivaat. Arsaq annaanaveersaarlugu, tunioraateruusaarlugu taamatut sekundit ingerlaterujoorpaat. Aajuna aamma periarfissaq pissarsiarigalluinnaqqissaarpaat. John Louis Broberg. Henning Vindip arsaq illersortarfimmiit peerluaannarpaa. Dommeri minutsinik sisamanik ilassuteqartitsivoq uani mumereernermi arsarneranni. Aqissiarmiunit arsaq attoqqillanneqareerluni arsaaffiup isuatiuanimmat teqeqquaniit. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Qummillugu Nicky Petersen isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Målmandit Sune Christensen piareertuppoq. Tassa illersortarfimminni tunniussinerliornertigut mumeraarnermi aallartitsiaannarlutik taamatut isertitsiffigineqarnertik Aqissiarmiut uani unamminermi taamaasillutik akisunaalernerlugu. Kisianni suli tassami semifinalimut tamarmik peqataasussaapput. Suli tamarmik finalimut angussinnaanissaminut periarfissaqarlutik. Sinaaniit Aqissiaq arsamik ilummut nalussissaaq. Seedingit sisamaannaallutik taamatut pissartanngorniunnermi unammineranni periarfissat assigiinngitsorpassuupput. Tamarmik semifinalimut angutissapput. Tamarmik finalimut angussinnaapput. Aamma unamminerit aallarniutaasut naammassineranni siuttunngorallartut allaat inissinniunnerit naammassineranni sisamaattut inississinnaallutik periarfissarparujussuupput qanorluunniit tulleriinneqarlutik. Pissartanngorniunneq arfininngorpat naammassisinnaavaat. Målmandit B-67 arsamik aallartitsissaaq. John Louis Broberg. Milo Biilmann periarfissarsiortitsissutaasumik tunniussereersoq. Målmandit Aqissiaq arsamik aallartitsivoq. Tassa siumuungaatsiareerlugu periarfissaq kingulliusariaqassaaq. Aqissiarmiut uani unamminerup naammassineraa sioqqullugu isertitseriarniassappat dommeri siggaliivippoq. Tassalu unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq pingasoraarluni ajugaavoq. Aqissiarmiut marloraartut. Unammineq aallartissimatsiaannartoq René Eriksen Petersen B-67-imi siulliulluni isertitsisuuvoq, taava Henning Wind kingunitsiannguit isertitsivoq. Taava mumereernermi Bastian Rosing isertitsivoq. Hans Ole Kleist aamma strafferluni Aqissiarmiuni isertitsivoq. Niklas Thorleifsen B-67-ip isertitaata aappaanik isertitsisuuvoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nuannaarutigineqaluippoq. Qujaffigeqqaalaarallassapput imminnut. Tamarmik nalunngilluarpaat, tamarmik semifinalemi unammiumaarput. Tamarmik suli finalimut anngussinnaanissaminut periarfissaqarput. Tamarmik taamaattumik uuma unamminerup taamatut naammassineqarnera taamatut tiguaat. Bastian Rosingiussanerluni uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqartoq imaluunniit kinamita. Taanna tusareeriarutsigu. Ullormut qujaniarluni. Unamminermi arsarluartut toqqarneqarpoq B-67-iminngaanniit nummer 7, Bastian Rosing. Tassa kiukkunnaqigami uani unamminermi Bastian Rosingip suliarujussuaq naammassivaa, inissarujussuaq immersorpaa assut tunioraannermi peqataalluarluni. Aqagu nalunaaqutaq tallimannguleriarpat G-44 Aqissiarlu unammisut malinnaaffigissallugit Maniitsup arsaaffianiit aallakaatitsineq ingerlaqqilerumaarpoq, qujanarlu ullumikkut malinnaaqataagassi.